Horas madi hita saluhut na damang dohot dainang, adorang soma bige hata jamita di bagasa tikyon, jumolo mahita martangyang. Dami na sumurung na siyan saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Damang dainang, hata ni debata tu hita di bagasan tikyon, imana tersurat di Efesus bidu 4 mamukasian ayat sada rodi ayat pitu songonom mahatana lausta pai huti hutma asa ahu natarihut di bagasa Tuhani huapoi mahamu parangehok kamu manatama hobar tu pajowun naung songgop tuhamu martoruk niroha situtu marlabok jala marlabas niroha masih haehean di bagasan rohana holong. Haringga sok kamu mamangaraduti hasadaun ni toddi, pinadumu ni dame. Aisada do dagingi, jalasada do toddi. Aisongonido hamu tarjou di bagasan sada pakirimod di pajowoni. Sada do Tuhan, sada do haporseaon, sada do nang paddidion. Sada do debata, ama nisa sude. Si gonggomi saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Ala itu ganup hitabedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ido saatna, horas madihita saluhutna. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditongos apostel Paulus do surat naon madapoton huria na dong di Efesus. Asa mangulu huriai di bagasan hasit tonga kasadaun naung pinasahat ni debata tuganup nasa jolma tuganup nasa naporsea di siala masa do ganup nasa parbulat-bulatun di huria nadong di Efesus songoni di huria Efesusi adong do halak naung porsea sian halak Jahudi manang diguare Kristen Jahudi rona sida pa burnang-burnang dirina manang menganggap nasida gabe sadaras na unggul ala debata milik nasida jala gabe tupa gijang ni roha di nasida napaduahon romuse pangatusion sian akka paham gnosis manang gnostisisme diajarhon nasida do marhite-hite pabahena doa sadapo tak kaluaun tutu nungatung lipe pangatusioni binahen ni ganup nasa pangatusion ni haporseaut tak marhite na tersurat di bibeli didokdo ia hita saluhut na nunga dapo tak kaluaun haluauni dapot binahen ni asi ni rohani jahuba di bata jala luhutna nunga di pasahat tuganup nasa jolma. Jadi halak Jahudi songoni pangatusion no gnostisisme omma makorhon ganup nasa hasisi ga di tonga-tonga ni huriai. Ditaba muse ganup nasa akana masa manak kasomalan manang adat istiadat namasa di Efesus. Alamar ragam do pangatusion di sana. Termasuk panobaon tu dewa Artemis, termasuk ganup nasa kahasomalod na pinatu panasida, sian ganup nasa aka pangatusion na berkembang di hati hai. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Disialani di pasahat apostel Paulus masurat naon mangapoi huria Efesus, di pabua apostel Paulus do na tarihot ibana di bagasa Tuhani. Sudedo akana targuar huria ipe naung tarihot do tu bagasa Tuhani. Sian naung tardidi ganup nasa jolmai. Ido bahet di hata padidiot didok hudidi maho tu bagasan guarni debata ama dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan tod di porbadia. Jadi saluhut na ganup nasa aka naung porsea di Tuhani, naung tarihot do di Tuhani.
Jala sasitong naganup nasa na porsyay nung ngabongot tu bagasan huwaso ni Tuhani. Tuhani na manamar huwaso di bagasan dirina. Jala Tuhani do na punasa akan na porsyay. Damang dainang, didok Apostel Paulus do muse asa di parangehon huriai. Ganup nasa natama hobar tu pajowon ni Tuhani. Diguari do saluhut na kana porseya na dijow ni Tuhan mangulahon lomo ni rohana. Pajowon nai mardongan pabohalion na sinagihon ni debata tu ganup na sahuriana. Songon pamatang na marasing-asing. Siyan si majujung sahat tu si majojak. Songoni masaluhut na huriai na ginoaran na pamatang ni Kristus. Adong do nagabe padita, adong nagabe evangelis, bibil fro, diakones, situa. Termasuk saluhut naganup nasana porsyai. Diguari doi ruas ni debata. Pamatang ni Kristus. Manang ruas ni pamatang ni Kristus. Jadi saluhut na huriai. Ima na diguari pamatang ni Kristus. Disalani songo dia sasitong na parangin atamai. Jadi songo dia do nalaho siulahonon ni ganup nasa huriai. Imana diguari parangin atama. Damang dainang sasitong na nunga gabi hadirion ni ganup nasa na porsyai. Di pasahat Apostel Paulus na parjulu asa martoruk ni roha situtu. Dang mernida tumoru dongan najolma. Lapatan nina martoruk ni roha. Dang marnida utorwad dongan nasya nibana. Manang utibuad diri nasya donganna. Manang dang marnida leas ibana tudonganna. Dang leas mida akadonganna. Aloni hata na martoruk ni roha berarti mergijang ni roha. Dangadong be hadirion ni ha kristenon gabe margijang ni roha sasitong. Alai luhut na martoruk ni roha. Muse dia kahuri na martoruk ni roha do tupa bui marsi pasangapun. Damang daidang dapat dua hud didok asa marlabok jala marlabas ni roha. Lapatan ni na marlabok jala marlabas ni rohai. Berarti adong hadirion na burju di bagasa dirina. Haburjuoni pe mardonga tulus ni roha. Dang parmuruk. Raboy do muruk. Alai muruk na dinggan. Muruk sian saluhut na holong. Ate. Alai molo ganup nasa akana porsyai. Unang gabi hadirion na parmuruk. Otik-otik gabi muruk. Daong dang songoni na pinang iduna. Alai saluhut na hita ikut di bagasan na marlabok jala marlabas ni roha. Damang dainang dang gabi hadirion ni ganup nasa akana porseya be. Gabi sahala na jugal marguguy honak kana jahat. Jadi halak na marlabok jala marlabas ni rohai. Dangolo ibana patupahon akana sudinggan di tonga-tonga ni parngulwun na. Dangolo patupahon na sudinggem muse. Manang martahi-tahi na sudingget tuak kadongan. Tudonga jolma na asing pe. Ikon tupado ganup nasa labok doh labas di rohai. Na mangihut didok asa masih heam di bagasan roha na holong. Di pangidohon aposteli asa marsiurup-urupan. Asa marsitukul-tukulan songo suhat di rubian. Asa tupa saluhut naganup nasa akana porsyai mangulu songon na pinangido ni uluani ima Tuhan Yesus Kristus. Damang dainang di bagasan minggu tahun. Songon topik di minggu tadi dok haringgas sok kamu mangaraduti hasadaun ni toddi. Manang mangaraduti hasadaun ni toddi. Pinadumu ni dame. Nah nidok ni aposteli di sodang nama bahen sada hasadaun nai baru. Manang gabe patupahon bangalului toddi nai baru. Di siala sasitong na dang tarbahe jolmai patupahon hasadaun ni toddi songoni muse dang tarbahen ni jolmai
ganup nasa namano patodi. Aisyah debatado sa luhut na naong tajalo. Jadi dang mga sahon hadirion ni jolma dinalaho patupahon hasadaon manang patupahon hasadaon di todi manang patupahok kasadaon di tonga-tonga ni huria. Alai mga sahon ganup nasa na pinasaha ni debata. Mga sahon hasitongan na pinasaha ni debata itu. Jadi dang sitong songon padok ni aka parpoda na lipe manang na diguari gnostisisme manang aka na penganut paham gnosisi sendiri molo tumpe ala ni ganup nasa aka ulaon ni jolma darida kana dinggan tutu marhite-hite kana porsepe ikom mangulahon kana dinggan ala naong dinggan laos dipadinggan debata dirina. Ganup nasa na porsyai naong mangoloi do di ganup nasa akasakap ni debata. Laos debata dioloi pature-turehon ganup nasa dirina. Laos hading ganonima nagabi arta ni ganup nasa akana porsya. Dijalani sa sitong na nungaradi hasadauni. Nungaradi hasadauni di akahuria. Ay sadado debata. Sadado Tuhan Yesus Kristus, jala sadado tod di parbadia, jala sadado natului. Disyalani di pangidohon asa sada ganup nasa huriai. Sada di pamujion tude bata, sada di ganup nasa akapabahenon mangulahon akanadinggan hobar tulomoni rohani debata. Laus sada patupahon akanadinggan. Sada martahi-tahi dia kanadinggan. Laos hobar mai tu pajowon ni debata. Nang pemaragam ganup nasa pajowoni tu ganup nasa pribadi ni akahuriai. Alesa luhutna ikon saling melengkapi. Marguguihon, marsiahean. Asaboido dagabi pasu-pasu ganup nasa halubion na tu ganup nasa donganna. Dia naong pinasaha ni debata dihita. Pasu-pasu doi tudongat tajolma. Molo gabi pasu-pasu do ganup nasa halubiot ta tudongat tajolma. Parhitian pasu-pasu maganup nasa huriai. Jalahita pe manotong di pasu-pasu jahuba debata. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ay songon pamatang na maragami ruas na songonido ganup nasa huriai. Adong si majujung na. Di tonga-tonga ni huriai sinagabi si majujung na Tuhan Yesus Kristus. Ibana do uluan ni huriai, laos ibada do napuna huriai, laos pamatang na do huriai. Hita saluhut na ganup nasa na diguari maruas na. Adong nagabi si malolong na, adong si pareon na, adong si makudap na, adong muse si majalo na, adong si majuja na. Sarupa songon pamatang ni jolmai. Jadi bolo sarupa doho songon pamatang ni jolmai do huriai maradopon Tuhan Yesus Kristus berarti sedema tarihot madohot Tuhani. Isarana mangalaka masih majuja na. Paretani uluani Tuhan Yesus Kristus. Didok paretani Tuhani lao maho. Mangalaka masih majuja nai. Hola si majuja kido na mangalaka dao nga manginang. Dohok do di si Tuhan Yesus Kristus ima uluani. Dohok do di si ganup nasa si pareon na. Dohok do di si malolong na. Dohok do di si makudap na. Dohok si majalo na. Saluhut na pamatangi. Rap udur merdalan. Artina damang dohok dainang. Saurdut ganup nasa parnguluon ni huriai. Ala diguari pamatang ni Kristus. Alani dihita na hilahulong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Manang tu dia pe didok uluni huriai. Mangoloi do ganup nasa huriai. Mangoloi do ganup nasa ruas ni huriai.
manang dia penadidok ni Tuhan Yesus Kristus ulahonon ni ganup nasa huriainod. Ido na diguari huria. Na diguari huriai ima naung pinalua naung dilehod debata pasu-pasu haluaon tuhanguluan saleleng-leleng. Naung di pamorot manang naung pinapidda ni Kristusi sadiri sian hahulumun tu sodang hati uron. Jala Kristusina punasa, Kristusina marhuaso di bagasan ibana. Ido didok huria. Alani damang dohok dainang. Ikon namangoloi digandup nasa hatani debata. Hatani Tuhan Yesus Kristus. Naung tinugu-nugu ni tod di porbadia ganup nasa huriai. Asa tupa ganup nasa hita. Mangatusi dia dona didok ni Tuhani. Asa mangulu hita. Patupahon ganup nasa hasadaun di bagasan dame nasihat Tuhani. Atong damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang tarsirang behita huriai sian Kristus isa diri. Targoar hita huria berarti Kristus na punasa hita. Targoar hita huria berarti ganup nasahita ruas ni huria berarti ganup nasahita naung adongdo di pamatang ni Kristusi. Molo adok kita di pamatang ni Kristusi di sima dapot tahanguluan. Ay ganup nasa naung halus yan pamatangi isarana ubut. Songon namar pangkas sita maluay berarti dang adong bihanguluan di si. Jadi ganup nasa namian di bagasan pamatang ni Kristusi, na ihot di bagasan pamatang ni Kristusi, na ihot doi di bagasan Tuhani, di bagasan Kristusi sendiri. Molo ihot ibana di bagasan Tuhani, di sima dapot hanguluan. Jala luhut na, songon ganup nasa ruas ni pamatangi sendiri. Luhut na rabdo mangula akaulaun nabi. Rabdo dinalaho patupahon akaulaun na hobar tupajowon nabi. Sonari tasukun dirita tasukut Tuhani dia do pajuom mudiau Tuhan. Urupi pargogo yau mangula hosa. Tawlo ima pajowon nai taulahon ganup nasa pajowon nai. Marlubba mahita martoruk ni roha ainunga gabi hadiriotai. Marlubba mahita gabi ruas na marlabok jala marlabas ni roha. Laos marlubba mahita masih haehean di bagasan roha naholong. Nunga gabi hadirion di ganup nasa huriai parange natama jala luhut nadoi hobar tu pajowon ni debata. Atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lam tu ulina ganup nasa parsaurat tadahot debata. Lam tu ulina parsaurat tadi tonga-tonga ni huria. Lam tu denggan na ganup nasa akahasadauni di tonga-tonga ni huria. Molo taoloi ganup nasa akapajowonai. Molo tapak kilala hodo naung tarihot dohita di bagasan Tuhan Yesus. Tuhan debatana mamasu-masu hita saluhutna. Tupama hasadaun, tupama haguguun. Di pargugui jala di pasu-pasu jahuba di batama hita saluhutna ganup nasahuria. Salam sehat. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madihua li jahuba di bata para siroha pardingga basana sumurung. Naung pasahaton ganup nasa huriam. Gabi sada parsauran na porsea na diguari gabi pamatangmu. Hodo na mangujakon ganup nasa huriami. Laos diguari hodo gabi pamatangmu. Laos hamisa luhut nagruas ni huriam.
Ajari togu-togu hami mangulahon lomoni roham, hobar tu pajowom mube. Pakulingi hami Tuhan marhite-hite ganup nasa sini roham di ganup nasa rohanami. Lehon pangatusio di hami, ahadonalaho siulahonon nami, dia do pajowom mi. Asa mangulu mahami hobartu ganup nasa pajowom. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, mauliate madi ganup nasa hasadaun marhite todimi. Amin.